udah produce apa aja, terus dia bilang ya I did Rihanna. Everything's good and always turns into bad. Shallow Water ya. Oke. Gue mau cerita sedikit tentang lagu Shallow Water. Jadi gue bikinnya waktu itu waktu di London, karena gue bikin satu album ini di London semua. Terus gue inget banget hari itu lagi gloomy banget, as usual di London tuh jarang banget ada matahari ya. Jadi tapi pada that particular day itu sangat mendung dan gelap dan gloomy banget deh pokoknya gitu. Dan gue pada saat baru bangun aja gue udah ngerasa kayak perasaan gue kok gak enak banget ya kayak gitu. Dan gue cukup kemudian gitu orangnya, karena gue bisa yang tiba-tiba kemarin happy banget terus besokannya kayak gue gloomy banget, depressed, sedih gitu. Dan pada hari itu gue lagi ngerasa I was feeling very lonely, sad. Ada tim gue ya dari Trinity yang ikut nemenin gue sampai kayak, lo kenapa sih hari ini gitu? Gue sampai kayak nggak tahu, gue sedih banget hari ini. I don't know why, but I'm just sad. Gue sedih banget. Kita jalan lah ke studio yang jauh banget dari Airbnb gue. Itu studionya kayak 1 jam naik ke taksi. Gue masuk studio, ketemu James, Maestro, ketemu Adam, 3 orang yang kerja bareng gue di lagu ini. Terus dia nanya kayak, what do you feel like writing today gitu. I think I wanna write a ballad. Gue pengen nyanyi lagu yang emotional gitu. Karena gue pengen melumpahkan semua emosi gue, kesedihan gue hari ini di lagu ini gitu. Jadi pada saat itu gue kasih kayak reference, let's make something like this. Secara lirik, let's do something completely different gitu. Gue pengen nulis lagu tentang relationship, gue pengen nulis lagu tentang emotional baggage, gue pengen nulis lagu tentang trauma masa lalu, luka batin yang kadang-kadang kita tuh suka lupa dalam memulai satu relationship baru tuh kita lupa untuk nyembuhin, dan kita kadang-kadang we just don't know what to do, we project that into our partner atau pasangan gitu. I feel like it's really important for me to talk about this karena personally I'm going through it. It's a really important factor di mana lo mau berada di dalam relationship yang happy dan healthy tuh lo harus benar-benar udah berdamai dulu lah dengan emotional baggage yang lo bawa selama ini. So that's the story behind the song. Dan abis itu ya udah kita pakai metafornya adalah shallow water. This don't feel like shallow water gitu kan, kayak this love doesn't feel shallow, it feels deep. Jadi before we get in too deep and we become overwhelmed and ended up breaking up gitu, lebih baik kita take it slow. Let's just stay here right at this moment. Don't rush, don't make any sudden big decision gitu ya. Dan gue suka banget perumpamaannya. Sebenarnya ini James yang nulis. Dia bikin kayak everything's good, it always turns into bad. Jadi kayak when everything is good, it always turns into bad. But we're here right now, so let's just stay here. One foot in the ocean and one foot in the sand. Jadi kita kayak di tengah-tengah gitu lah. Let's just not go into deep yet. Dan menurut gue itu very poetic lah. Very poetic, very deep. Dan it's a beautiful arrangement. Maestro juga sangat gokil banget sih. Gue pas ketemu dia kayak oh iya hi gitu ya, terus dia kayak ya lo udah produce apa aja, terus dia bilang ya I did Rihanna. Terus gue kayak I did Rihanna song yang judulnya What Now, yang gue suka juga. Ternyata gue suka banget lagu itu, dan ternyata itu dia yang bikin. Jadi gue kayak tambah oh my god, gimana dong ini, pressure banget, mampu gak ya gue. Mereka baik banget sih, tapi maksud gue kayak di sana tuh gue ngerasa walaupun se-talented itu, they really respect and appreciate people with talent gitu. Kayak they really appreciate the fact that I can bring something to the table gitu. Regardless gue dari Indonesia. Intinya adalah hari itu gue lagi gloomy, gue lagi sedih banget. Akhirnya gue menjadikan kesedihan itu menjadi sebuah lagu ini, Shallow Water, yang semoga bisa menemani kesedihan kalian juga.